Афӕдзы хъомылгӕнӕг республикон конкурсӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Кадджын уавӕры педагогтӕн арфӕ ракодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Муниципалон къӕпхӕны архайдтой 11 адӕймаджы. Уӕлахиздзау ссис Беслӕны сывӕллӕтты цыппӕрдӕсӕм рӕвдауӕндоны педагог Зобаты Светланӕ. Дӕсбоны дӕргъы архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой алыхуызон конкурсты. Рӕгъмӕ рахастой цымыдисаг методикӕтӕ. Сывӕллӕттимӕ архайдтой мадзӕлтты. Уӕлахиздзау дарддӕр Цӕгат Ирыстоны номӕй архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы финалы. Конкурсы архайын фыццаг хатт. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, тынг дзӕбӕх хъомылгӕнджытӕ дзы уыди алы районтӕй, нӕ республикӕйы алы районтӕй. Мӕхи равдыстон, цы зонын, куыд кусын сывӕллӕттимӕ, мӕхиуыл куыд кусын, уый. Ӕмӕ фыццаг бынат бацахстон, тынг ӕхсызгон мын у. Стыр бузныг зӕгъын нӕ районы хъомылгӕнджытӕн мӕ разы кӕй лӕудысты, уый тыххӕй, нӕ коллективӕн. Я поздравляю каждого из вас за тот вклад, который вы внесли, за то, что вы делали все эти дни. Благодарю тех, кто рядом с вами был, тех, кто помогал вам, ну и, безусловно, ваши семьи, которые вас поддерживали в эти дни, я уверена, они были достаточно сложными.